Welcome to Mumbai Monsoon Exhibition. My name is Mukesh Parpiani. I recently retired from the Piramal Art Gallery of NCPA. Prior to that, I worked for 40 years with the media, including 3 newspapers, the Daily, Indian Express, and Midday. These 3 pictures are from media days of my. First is the stock exchange, second is the Dadar railway yard, and this is a stock exchange reflection in the Hammam Street, just down below the stock exchange. These are candid pictures for the viewing of everybody. Thank you. Hi, I'm Deepika Shah, and I'm an artist who works in acrylic paint. I love to paint seascapes because that's where I find my calm. So I usually take trips around the world at different beach places, take pictures, and then you can see them in my paintings. This is something new that I have done. This is a curved concave canvas that is created, and I've painted on it so that when you stand in the center, you can feel that you're at the beach. Thank you. Hello, my name is Priyanka Bise. I'm from Mumbai. I'm an abstract artist, and these are my paintings. Actually, this painting is related to universal lines. The topic is universal lines. So all the objects, where there are objects only, जिसमें पूरे मतलब ऑब्जेक्ट्स रहते हैं, जो ट्रायंगल रहता है, उसमें स्क्वायर आता है, सर्कल्स आता है, तो वैसा मैंने बनाने की कोशिश किया है. और थोड़ा सा इसमें ग्लिटर्स और लीव्स लगाया है, तो लीव्स से 3D इफेक्ट आया हुआ है. तो मेरा बचपन से ये इच्छा थी कि मतलब मुझे आर्टिस्ट ही बनना था, और ऑल ओवर इंडिया और ऑल ओवर वर्ल्ड मुझे मेरे पेंटिंग्स को एक्सप्लोर करना है. थैंक यू. I was in Africa for some months. So there I found people are very happy-go-lucky type. You know, even if they are walking on the road, they are dancing. They will wish you, even if they don't know you, they will wish you. Like I went to a mall. There even a small child comes out, Auntie, how are you? I'm good, and you? It's like that. So I felt that recently I made a painting on them. I thought, let me make it again. So I made something different from that picture. Those were 3 boys dancing and laughing, which I like. So dancing and laughing in the forest. These are 2 babies who are sitting together and enjoying. The best part in this picture is this. Whatever they wear, made of beads, is this. They are very colorful. So to make this becomes little difficult, but I love making this, and the brightness of the dresses. All this is very nice. This is Kali and Shiva in one painting. This shows it's Shiva, and the face shows it's Kali. So Shiva and Kali in one body. I'm very fond of collage. So we use different things to show the painting. I have I have balanced the whole picture with cardboard, masonite board, and also with corrugated sheets. So the face is really beautiful. For me, it's really beautiful, and very serene look. Very serene. And this, actually, you can say that the world is full of a lot of problems. So all these things show the problems. It is also showing water and what is that? Fire. Means Kali is coming out from earth. Kali is coming out from earth to show all the fire and water and a lot of destruction. Lot of destruction. That's what it is. Namaste, my name is Archana. I am from Mumbai, and I started painting ever since, but
after 2020 is when I actually took it on more as a career. So the paintings that I'm displaying in this exhibition right now, the first one is where Ganpati Bappa is stretching, because every god needs a stretch. With all those people who worship them and expect so much from them, I think he needed a little break, so he's stretching, and that's why it is him here. And the other painting is Radha Krishna, and the moment maybe when they would come someday together. So it's a little surreal. My artwork is more a little towards the surreal part of it. It's also about flow, so nature, flow, and yeah, that's about it. Thank you. Hi, I'm Nandini Das. I'm from Thane, and I'm a working professional. I am working in IT industry, and painting is my passion. I do it in my weekends. So here I have displayed two of my paintings, which is inspired by nature. The above one is inspired by a flower, and the below one is inspired by a tree. So these are my two paintings done on acrylic on canvas. Thank you. Hello, I'm Shirish Zoglekar. I'm a textile engineer. I'm lecturer in Sasmira College, Worli, and I'm from Bombay. This art form is basically my unique concept of combining textile and art together. I use threads, embroidery, and I'm developing on this regarding how textile and art can be combined. My first painting is Whispers of Freedom. In that I tried to tell the inner freedom of any person. And second painting is Sutradhar, which controls everything. You can see the form of the lady and her vision. So I'm first time doing in this PL Deshpande Academy exhibition. I've done previous exhibitions in Pune, Nehru Center, and I hope my paintings will be much more of interest of you. I invite you for visiting my painting and appreciating the work. Thank you. नमस्कार, मी विजयकुमार ठाकूर. सदर पेंटिंग हे माझ्या मिसेस डॉक्टर हेमा ठाकूर यांनी बनवलेलं आहे. हे वारलीची फिगर यूज करून फ्युजनमध्ये केलेलं हे पेंटिंग आहे. या पेंटिंगला पीस ऑफ माइंड नाव आहे. या पेंटिंगचं नाव पीस ऑफ माइंड आहे. म्हणजे निसर्गाच्या सानिध्यात बसून योगा करतानाचं ते पेंटिंग आहे. आणि जगातली फ्युजनमध्ये वारली पेंटिंग करणारी माझी मिसेस पहिली आर्टिस्ट आहे. आणि त्यामुळे तिला जगातली पहिली फ्युजन वारली पेंटिंग आर्टिस्ट असल्यामुळे तिला नेपाळ गव्हर्नमेंटकडनं गांधी पीस फाउंडेशन नेपाळ यांच्याकडनं मानद PhD दिली गेलेली आहे. धन्यवाद. Hi, this is Vidya Hawandar. I've been working with watercolors and acrylic paints from last nearly a decade, and I've done amateur exhibitions. Now this is one of my first group exhibition in Pune Deshpande Kala Academy. I'm really liking the ambience of this gallery. Please do come and have a good art appreciation out here. Thank you so much. मी मुंबईमधून एक आर्टिस्ट म्हणून काम करतो आहे आणि गेली 25 ते 30 वर्ष साधारणतः रिॲलिस्टिक पेंटिंग करत होतो. आणि गेली 10-12 वर्षामध्ये मी जो एक पेंटिंग प्रकार निवडला आहे, मी कुठलेही पहिले फिगर्स वगैरे करत नाही. पहिलं डायरेक्ट रंगलेपन पॅलेट ब्रशने करतो आणि त्याच्यातून जे फॉर्म मिळतात त्याच्यातून जे फॉर्म मिळतील त्यामधून मी हे पेंटिंग तयार करतो कलरफुल. नमस्कार, मी भावरी देसाई वसई पालघरमधून आज मुंबई मान्सून शोसाठी सहभागी आर्टिस्ट म्हणून आलेली आहे, जो कला संवाद या ऑर्गनायझेशनने ऑर्गनाईज केलेला आहे. इथे एका रूफ अंडर भरपूर आर्टिस्ट आहेत आणि खूप छान कला इथे सादर केलेली आहे. आणि मी माझ्या वॉटर कलरच्या
पक्ष्यांच्या सिरीजसोबत इथे यामध्ये सहभागी झालेली आहे. सर्व कलाकारांना आणि कला संवादच्या नंदू सरांना मी मनापासून शुभेच्छा देते. थँक्यू. मी ऋषाली हेमंत सामंत, दादरला राहते. मी माझी पेंटिंग्स आहेत आणि मी लॉकडाऊन पासून माझी ड्रॉइंग चालू केलेलं आहे. मी लॉकडाऊन मध्ये टाइमपास म्हणून हे सगळं केलेलं आहे, पण माझ्या सर्वांना आवडायला लागली चित्र, म्हणून मग मी नवीन नवीन खूप चित्र केलेली आहे. बरीचशी चित्र मी माझं 1 तारखेला 1 ते 5 मध्ये याच महिन्यात ह्याच गॅलरीमध्ये एक्झिबिशन होतं आणि त्याला चांगला रिस्पॉन्स मिळाला, म्हणून मी आता हे ग्रुप एक्झिबिशन मध्ये पुन्हा माझी चित्र ठेवलेली आहेत. आणि hello, this is Neena Bidikar here. I'm a self-taught artist, though my field has been more creative, but I have taken to painting in with flowers is because I feel flowers is one element that in life we have, which we are using it from birth to death. For all occasions we use flowers. These paintings that I do is contemporary flowers, which is I blow up the flowers to find the very nuances of each flower, their petals, their strength, their softness. This gives a kind of joy wherever this is placed. Flowers always give you joy, no negativity at all, and that is the reason I paint only flowers, more florals and landscapes. So as an artist, I feel bringing more vibration into life is the best thing that we can give the world. Thank you. हेलो, मेरा नाम अजय सोनावने है. मैं मुंबई से हूँ और मैंने अभी लास्ट ईयर ही मेरा आर्ट का कॉलेज कंप्लीट किया हुआ है, GD आर्ट पेंटिंग. और ये जो आप पेंटिंग देख रहे हो श्री विट्ठल जी की, इसकी जो मुझे इंस्पिरेशन मिली थी वो मैं मतलब बहुत टाइम से मतलब सोच रहा था कि मुझे इन गॉड के ऊपर काम करना है. तो फिर मैंने सोचा कि थोड़ा सा बैकग्राउंड इसको मतलब डार्क करके फिर मेन फिगर पे कैसे फोकस आएगा. और फिर मैंने सोचा था कि इसमें मैं तो एक्रेलिक के साथ थोड़ा सा काम करता हूँ. और फिर मैंने उसमें मतलब आप जब नज़दीक से देखोगे तो इसमें थोड़ा पैच वर्क है, अच्छे से मतलब इस पर थोड़ा सा लाइट आ रहा है. तो मेरा मतलब मोटिव यही था कि मैंने मतलब इन भगवान पे पहले काम किया हुआ था, लेकिन मतलब ऐसे बड़े साइज में नहीं किया था थोड़ा. तो मेरा यही मोटिव था कि मैं इन पे कुछ काम करूं और थोड़ा सा कुछ क्रिएटिव करूं, थोड़ा सा पैच वर्क वगैरह. फिर एक्रेलिक को हम ऑयल के जैसे कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, उसके हिसाब से मैंने मतलब कोशिश की हुई है इस काम को करने के लिए. और आप जो ऊपर जो गणेश जी का जो आर्ट वर्क देख रहे हो, जो सिद्धि विनायक, मोस्ट ऑफ तो हम सब लोग ही जानते हैं उसे. मतलब अभी सिद्धि विनायक जी का गणपति का टेम्पल भी जस्ट हमारे आर्ट गैलरी के पीछे ही है. तो ये काम मैंने ऑयल में किया हुआ है, ऑयल और कैनवस. तो ये काम भी मैंने पहले बार ही किया हुआ है. तो मतलब मैं बस ट्राई करना चाहता था कि मतलब इस पे थोड़ा सा इफेक्ट दे के मतलब ऑयल को मतलब कैसे यूज कर सकते हैं, मतलब थोड़ा सा लाइट शेड और हाईलाइट का यूज करके फिगर को मतलब फिगर एक्चुअल वही सेम है, लेकिन उसको मतलब मैं थोड़ा सा आर्टिस्टिक उसको मतलब खुद का टच कैसे दे सकता हूँ थोड़ा बहुत. तो उसके हिसाब से मैंने काम किया हुआ है. और जो मैंने इसको जो फ्रेम की हुई है, मैं दिखाना चाहता था कि जो इसके एजेस वगैरह है मैंने मतलब ऐसे खुद से कट करके रखा हुआ है, तो कैसे दिखेगा उस पे. तो मैंने बस अच्छे से मतलब प्रेजेंटेबल कैसा लगेगा उसके हिसाब से मैंने उसको फ्रेम किया हुआ है. थैंक यू सो मच. Hi, I am Satish Dingankar. I am a self-taught artist. Actually, my life is too much varied. You know, I am a science graduate, a career banker, and my passion is art. So, somebody actually asked me, what's common between banking and art? And I instantly said, balance. Yeah. I have been doing a lot of abstract work and exhibiting in Bombay and a couple of times in US. But this time I thought that I should revive my sense of value, and so I took up to watercolors.
And these two watercolors, the first one is of Budapest, city by the river, and the second one is from Yellowstone. So this is not very exact photographic precision, but it's a loose watercolor, an impressionist kind of work. Thank you so much.